Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan laika daw kaba 6, kaji 1 kaw na 15 hta na rai nga ai. Shaloi Yesu gaw dai muktawng ni hpe la nna shakawn ya nhtawm, dung nga ai ni hpe garan jaw wu ai. Dai hte maren, nga hpe mung shanhte ra ai made garan jaw mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, masha 5000 hpe Yesu lusha shalaw jaw ai lam hpe na la lu ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, Madu Yesu gaw shi kaw sa wa ai ni hpe shanhte n hpyi shi ai kaw na pyi, shanhte hpa ra ai hpe chye ya chyalu rai nga ai. Anhte ni sha, shi Madu kaw shani shagu sit sa let, sak hkrung chye na ahkyak la nga ai. Karai Kasang gaw nang hpe mu nga ai, nang hpe chye nga ai. Nang shi Madu hpe kamhpa let, shakut hkawm sa na sha ahkyak nga ai re. Kalang lang anhte hta mayak manghkang ni byin hkrum wa ai ten, ja gumhpraw n lu ai ten, manghkang n lu hparan ai ten ni hta, Karai Kasang hpe ni htep ai hku kamhpa ga, shi anhte hpe lajang ya na re. Kalang ta n mai byin wa ai ten ni hta rai tim, myit galu ai hte Madu hta tunawng manoi manat sak hkrung nga sai rai yang, awng dang lam lu na re. Karai Kasang gaw anhte a ntsa galoi mung mai kaja dik ai wa nan re hpe n mai malap nga ai. Anhte a Madu Karai Kasang gaw muktawng manga hte nga lahkawng hte sha rai tim, shi a mungga hkan madat ai shawa masha 5000 hpe hkru hkra alaw ahtam jaw sha lu ai Karai Kasang re hpe n mai malap kau nga ga ai law.